Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo de Joue avec moi, jeu pour enfants. Aujourd'hui donc j'ai une Barbie donc avec une petite une petite jupe violette. Donc elle a des particularités, hein. C'est une Barbie avec sur laquelle on peut boucler les cheveux. C'est de la marque Mattel. Et donc on va déballer tout ça. Donc on a tout déballé, hein. On a notre Barbie avec une super robe. Et puis des cheveux très longs, hein, avec une mèche violette. Donc sinon la base est blonde. Donc on a un petit peu de rose également. Voilà, donc plein de petites mèches, un beau mélange. Voilà, donc là on a une jolie petite jupe violette à paillettes. Et puis un petit haut blanc. Voilà, on peut même enlever la jupe. Donc c'est vraiment une jupe et un petit haut. Chaussures noires à talons. Donc on a un joli petit haut, hein, avec une base blanche et plein de diamants multicolores, hein, très sympa, avec des petites chaussures noires. Donc une jolie petite tenue. Donc là on a notre premier instrument, hein, sûrement pour faire les boucles. Ici donc les élastiques, noir, rose. Ici donc là c'est qu'on peut mettre un peu d'eau. Donc là j'ai mis de l'eau, qu'on a comme un spray. Alors on peut prendre une mèche, comme ceci. On asperge d'eau. Et on peut essayer cet instrument cette fois-ci. Donc en fait c'est bien parce qu'on va pouvoir essayer plein de coiffures différentes. Et c'est plutôt cool. Oh super! Donc on a attendu 50 secondes et on a un résultat super cool. Voilà, donc mon premier effet. Ok, donc là on peut humidifier l'autre mèche. Voilà, donc là on enroule bien, on appuie le tout et on attend un petit peu. On attend à peu près 50 secondes également. Et voilà le résultat. Donc là aussi, hein, ça a très bien fonctionné. Ça nous montre quand même qu'on a plein de possibilités de coiffure, très sympas les unes les autres. Super. Et après bon c'est facile, hein, les cheveux peuvent à nouveau être lisses assez rapidement. Également. Ok. Donc super cool, donc j'espère que ça vous a plu. N'hésitez pas à aimer la vidéo, laissez des commentaires, des avis, des suggestions. Regardez nos autres vidéos également, n'hésitez pas, hein, vidéos de Barbie, Playmobil, films.
Abonnez-vous à la chaîne si ce n'est pas encore fait. N'hésitez pas, comme ça vous ne manquerez plus aucune vidéo. Et on se dit à très bientôt. Salut!